Canɛ jɛ share, canɛ jɛ share. So canɛ jɛ mɛn share kɔn diaal, amɛn cop kɛnɛ kɔn diaal. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, ya dee yɛn a thin mal mi dee. Mal mi dee, mal mi dee, canɛ jɛ share. Jek thiaŋ mal, mal mi gɔaa ma, mal mi gɔaa. Ya bak mal gua̱t yɛn tha̱a̱ŋ. Mal wut Gaa Jaak. Mal, mal mi gɔaa. Mal wut Gaa Jaak. Oh, mal mi gɔaa. Wut Gaa Jiök yɛn a thin. Oh. Gɔaa, thank you. Ci lɔcdä tɛth, malɛ kɛ runwaŋ gua̱th diaal ti yɛn thi̱n, yɛn Nuɔri Ethiopia diaal, Nuɔri South Sudan, ni la ni naath kärɔɔdiɛn. So, lar yɛ malɛ gua̱thnikun diaal gua̱th ti yɛn thi̱n. So, mɛn an cä ruac kɛ pɛ̈th ɛlɔ̱ŋ, gua̱a̱th ta̱a̱ gua̱a̱th la̱t, lɛr tɔt cik cik thupä. So, dɔ̱ŋ jɛn bä ben rem ni kɔrɛ mɛth kɛ message. Ɛn cɛ lat mɛndan kɛ go̱o̱rɛ bi kula clear kɛ yɛ. Tha̱a̱ŋ wan mi cɛ ruac kɛ pɛ̈th ɛlɔ̱ŋ lan a guic ɛ ka̱n liŋ ɛ gɔaa. Mɛn dɔ̱ŋ dee ra wä nɛnɛ, kɔn go̱o̱r kɔn luäŋ mi di̱i̱t. Go̱o̱r kɔn luäŋ mi di̱i̱t. Kɛ information ti käm kɔn kɛ rɔɔdan. La tha̱a̱ŋ gua̱ni la lɛr mi cikɛ ŋuan. La dual bä la di̱tɛ. La go̱r jɛ nɛnɛ mi thup kɔn lɛri kɔn idiɛl thup lɛri. Go̱r jɛ nɛnɛ mi thar kɔn a go̱r ram ya ŋäc la ba accurate, ba information mi clear. Ɛ jɛn bi kɔn luɔk. Kɛ ci kɔn duec ni na dual, ci kɔn jaŋ ni community dan go̱r mɛn ba dual. Go̱r kɔn nɛn bi community dan bɛ tekɛ luaŋ mi gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ gaŋ kɛ jɛ. Kiɛ dee ŋa̱c wä gua̱n tɛɛr wëë kä jɛ. So a kɔn ci go̱o̱r gua̱a̱ wä nɛnɛ bi kɔn lɛr thup mi bu dual na kɛ jɛ. Nya wäl mal, nya wäl mal mi gua̱a̱. Ya ɛn pandu mi di̱t lɔŋ ya ci lar mal. Konɔ go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ bia tekɛ ŋäcdɛ. Lɛr ti go̱o̱rɛ bä thi̱n kɛ lɛr ti cop diɔ̱k. Mɛ nhiam, lɛr itäŋ ci kɔn a ba̱ny piny. Ŋu banɛ lɛlä kɛ kui̱dɛ. Mɛn dɔ̱ŋ Wëë kä gaat Ciɛ Riɛŋ diaal. Wëë kä gaat Ciɛ Riɛŋ diaal. Thank you, love you too, Nyawan. Wëë kä gaat Ciɛ Riɛŋ diaal ti tekä Makɔt. Kiɛ nɛy diaal tin tekä America guamɛ. Mi cak ji̱n gat Ciɛ Riɛŋ la thuɔ̱k. Ran community kä Ciɛ Riɛŋ. Mi thuɔ̱k mi dɔ̱ŋ lɔcdɛ la thuɔ̱k nɛ nɛn gat Ciɛ Riɛŋ kiɛ mun amɛ nan cɛ dee bath. Kä ti kä America gua. Ɔnɔ ko bi jɔw mɛ bi liŋ kä bɔ lɔcdu gua kɛ duɔ̱p dɔ̱ŋ bi liŋ kɛ jɛ mɔ. Kɛ nhiam ba tuɔk kɛ ɣöö nɛnɛ, ba tuɔk kɛ nɛy diaal tin thiäŋ, nɛy diaal tin thiäŋ kä Itaŋ, ti la thiäŋ, kɔ kɛbɛlɛ tin tëë kä Itaŋ. So yɛn thiäŋ tin thiäŋ kä kɛbɛlɛ Itaŋ mi cia Itaŋ cia bany piny ɔ. Ŋäc yɛn a ŋäc kɔn ŋuɔ̱t Ethiopia kɔn diaal. Ŋuɔ̱t Ethiopia ɣöö nɛnɛ moc kɛ ji̱ kɔm kɛ kɛbɛlɛ du. A te bär ci kɛn a lat ɣöö nɛnɛ go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn Itaŋ, bi kɛn a lat piny a Anyuak zone. Mëë jɔc kɛ ɣöö nɛnɛ ca Nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ juɔc Tharpam, ca kɛ juɔc ki Itaŋ, ca kɛ juɔc Pul Kɔdä. So the next step ba ŋu, ba ɣöö nɛnɛ bi kɛn a juɔc Tharpam. The last one, the agenda di̱i̱t ɣöö nɛnɛ ba Itaŋ, ba lath kä Anyuak zone. So yɛn bia cu thil kɛbɛlɛ. Kä kɛ ɣöö nɔ, guic yɛn in di yɛn gaat la gaat thiɛn. Kɛ cia rot in bar cia tiɛ lul cia bany piny. Thil ram te thi̱n. Ɛŋu la ca̱r run ɔ kä ŋu guic yɛn ɛmɔ? Ɛŋu bi kɔn luäŋ kɛ naŋ nhiam ɔ, ɛ wä nhiam? Kä cɛn bä la ɔ nɛnɛ dɔ̱ŋ ba bä la ni yɛ jɔr kiɛ ba bän guic ni yɛ ciɛ dual. Kɔ mi ci lia̱a̱ cɛ di̱t bä la ran ra woc, but cɛ luɔ̱n ɔ nɛnɛ bi woc bi bany piny ɔ ŋui̱. But tëë kɛɛl go̱o̱rä dee yɛn lät thi̱n. Yɛn thiäŋ tin kɔn tin cieŋ kä Itaŋ tiɛ lul. Cia rɔ bin mat, bia rɔ bin mat Ciɛ Riɛŋ kä kɛbɛlɛ Ciɛ Riɛŋ. Ɛ bia wec ɛ dɔ̱ŋ kui̱ la wecdun bia bany piny. So guic jɛ ko̱r ɛmɛ dee a ko̱run lɔŋ dee kɔn a jek ni yɛ dee kul ben kä Ciɛ Riɛŋ. So mi cia wi̱c cia bany piny jɛn ɔ cia thil kɛbɛlɛ. Tëëkɛ ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti go̱r kɛbɛlɛ ni ti cieŋ kä Itaŋ. Ti pen kɛ ni kɛ kɛbɛlɛ ni. Ti ci kɛbɛlɛ ni dee bany piny mɛ tɛ. Mi li̱w ni kɛn kɛ kɛn bär dee kɛ li̱w kɛ. Mi cieŋ nak mal dee na cieŋ kɛ mal. A duɔ̱ɔ̱p meth bäny yɛn kɛbɛlɛ ni piny kɛ jɛ mɔ. So mɛn jɔwdä wëë kä yɛ, yɛn diaal, yɛn ni di la thiäŋ diaal. A ji̱n thiaŋ meth, a ji̱n thiaŋ meth, cak yɛn a thiäŋ yɛn diaal. Ɣɔn jɛ ɣɔn ɛn ɛ thiäŋ tin te kɛbɛlɛ diɛn kä Itaŋ. Mi kui̱ni kɛn, ɣɔn jɛ kɛ ɣɔn ɛn dee yɛn ji̱ diɛn cul kɛ ni di kɔŋ. Ti la gat thiɛn. Itaŋ cua jɛ bɛny piny. Nɛ mɛ buar mi di̱t lɔŋ kä ba kueth di̱t lɔŋ kä yɛ yɛn thiäŋ kä community Nuɛri kɛɛliw. Kɛ mi bar yɛ rɔdun kɛ ni di cie yɛ kɛ ɣɔn ɛn ɛ bia kɛbɛlɛ dun bia bany piny. Guic jɛ, jɛ kä jɛ bɛ jɛ. Kɛ kɛn mɛn tuɔk nɛnɛ lɛ kɔn wec bany piny kɔn Nuɛrɛ. La gua̱n tɛɛr la bäny ni wec piny kɛ kɔn. Ci kɔn bäny ni wec piny kɛ ko̱r. Duŋ lat kɛ ni yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ ci ta̱a̱ iwuth kɛ nak kɛ jɛ nɛmɛ lat kɛ yɛ kɛ politic dɔ̱ŋ dee ŋuɔ̱n dee kɔn guic a däŋ kɔn kɛ politic. Man nɛmɛ thil politic thi̱n. Bä kɛn kɛ buɔ̱m i̱ kɛ ko̱r. Cuil kɛn kɔn kɛ ko̱r i̱ ciaŋ kup na kulɛ ŋɔ̱a̱ŋ ci mi na ŋɔ̱a̱ŋ ca wec ca bany piny. So mɛn go̱o̱rä bä la̱r yɛ jɛnɛ. La wut kɛnɛ lia̱a̱ jäl kɛn kɛɛl. La ŋäc yɛn tin ci cop kä, tin ca lɛt kä kɛn nɛy ti ko̱o̱n nɛnɛ dee kɛn näk ku kɛn threat kɛ dup ti gööl ɣän nɛnɛ dɔ̱ŋ dee tɛm dee cop kä. Kä cɛn cuŋ. Ɣän jɛ biɛt ɛ wal cɛn biɛt ŋuɔ̱t dee kɛn näk kɛn wac kɛn a näk thi̱n. Ɛn ɛ gua̱a̱th ɛ ta̱th thi̱n kɛ li̱w nɛ dee kɛn näk ci ɣöö ci di̱n ɣöö ruacɛ, ci di̱n ɣöö cɛn ruac. Ni ti nak ɛ te ci kɛ ruac. Nuɔ̱ɔ̱r ti li̱w ni ciɛŋ thil mi lar kɛnɛ. Ruac i̱ wal ci ruac ba i̱ dhil näk. Ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ mi bi dik kɛ ɣöö dual i̱ kɛ guic yɛn ɛn ɛ dɔ̱ŋ tim ba lɛl ji̱. Ɛ lo̱k ɣöö lar i̱ cuɔ̱ŋ do̱run. Ɛ lo̱k ɣöö lar yɛn ɛmɛ mi lat kɛ duer. Ŋot bä li̱w ɛ. Ŋot li̱w ɛ. Kɛ ɣöö nɔ, yɛn thiäŋ tin te kɛ bɛlɛ diɛn kä Itaŋ. Ɣɔnɛ jɛ ko̱n ɛnɛ dee yɛn loc ki ta̱ŋ. Mi cam kɛn yɛ kiɛ näk kɛn yɛ thuk kɛn yɛ kɛn diaal kɛn yɛ lɛ thuk bi nuɔ̱ɔ̱ri kɔŋ yɛ lɛ jek lɛɛr. Ba yɛ lɛ cop. Bɛ jɛ lɔŋ dee kɔn Itaŋ dee kɔn bany piny. Itaŋ ɛn a loc thi̱n. Ti lulu loc ɛ thi̱n yiɛth ɛ kɛ jɛn ɔ nɛnɛ nɛy diaal tin kɔn tin cieŋ. Kä America kɛn diaal la gat thiɛn bi kɛn ti yɛn kɛ community mi bumbum ɛlɔ̱ŋ wi̱c gua̱a̱ kä America. Community thiɛn thiɛk ɛlɔ̱ŋ. Wi̱ni diaal liɛŋä jɛ ɣän ɛn community thiɛn la ra kɛp ɛ kɛl kä la luäŋ ɛn a kɛ lätdɛ kä. So guiɛ jɛ thil mi dee yɛn dual kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi kui̱ kɔŋni kɛ muɔth muɔth dɔ̱ŋ kuak ɛn diaal ɣän dee community dun dee kɛ luäŋ ɛ kok kɛ. Ɣän jɛ kɔ bia loc ki̱ tɛm. Du bia guic bia loc thi̱n kɛ jɛ mɔ ɣän jɛ kɔ bia loc thi̱n. A kɔn wec ci bäny kɛ. Mi ci jɛn bia thil wec. So agenda rɛw dee mi wa thi̱n plan diɛn. Plan tekɛn thi̱n te ɣöö nɛnɛ. Duɔl liɛn ci kɛn duɔl ɣöö nɛnɛ kɛn nɛy diaal tin cual Nuääri. Tin cieŋ kä Ethiopia. La ka ŋɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ nyieny nakɛ kɛn i̱ ciaŋ. La rɔɔd a wocɛ. Jɛn ɛn ci kɔn ku thuk nɛnɛ ci kɛn i̱ täŋ ci kɛn a ba̱ny kɔn. Next step. Canɛ ma kɔt canɛ kɛ cuil thi̱n bi kɛn ma kɔt nyɔk bɛny piny. Ca lan mɛ na ruac ɛmɔ. Beny ni ma kɔt piny bi kɔn thar pam. Bi kɔn cu luaar ɛ guam ɔ kɛɛliw bi cu rum ni kɔn ka buɔl. Thar am bi lɛ jal thi̱n ɛ guam. Guic yɛn ɛ di nɔmɔ. Guic yɛn ɛ bi yɛn ɛ jak ɣöö nɛnɛ bɛ wä guɔ̱ɔ̱rɛ. Guic yɛn ɛ nɛnɛ bɛ rɔ luɔt kɛ kɔn. Bɛ community dan bɛ luäk. Guic yɛ cɛ community dan cɛ bi luäk. Ko̱nɔ community thieen mi te wi̱c ɛ guɔ liɛm yɛ ko̱n nɛnɛ rumɛ kɛn i̱ la kua̱r ti te dee wec gua̱a̱mi. Cuɔmɛ kɛ ko̱n nɛnɛ cia wec dee ba̱ny piny. Kɔ bɛrɛ kɔn cäŋ rom kɛn puɔ̱ny thieen kɛ rɔɔdiɛn ci thuk duël in Nuäär diaal ci kɛn rom thieen ci kɛn kɛc ɛn thieen diaal ci kɛn kɛc ci kɛn lar rɔ thok nɛnɛ. Bɛrɛ ti bikɛ jiɛn a walɛ kɛ i̱ täŋ ci kɛn tha̱a̱ŋ da̱r rɔɔdɛn na. Ban min lar yɛn ɛ la thuɔ̱k kɛ yɛn ji̱ Ethiopia, yɛn diɛl Ethiopia, lar yɛn ɛnɛ i̱ thul bi la riet ni kɛ jɛn larɛ. Ɛ cɔɔr yɛn la thuɔ̱k ɛnɛ Ethiopia wecdun la thuɔ̱k. Cia Ethiopia dee ben ba̱ny piny. Kɛ dee bänydun kɛ Itaŋ piny jɛn bänydun kɛ Ethiopia piny. Kä Ethiopia mi kula wecdun mi ku yɛn la ba̱ny ni jɛ piny. Kui̱r la bar wi̱nith kä ji̱n gat wec. Wec mi la wecdu. Bar rɔ nikä. So you guys, yɛn gat thieni, duɔl thi̱n guecɛ thi̱n. The big plan di̱t ɣöö nɛnɛ, bikɛ yɛ ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Bikɛ yɛ ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ko̱r bɛ te thi̱n ciɛŋ. Ruac dɔ̱ŋ wek kä gat ciɛ rɛŋ diaal. Gat ɛn tëë lɔcdä kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Okay. Ci man kɛɛliw, ci ɛn ci man kɛ ruac Nuäri kɔŋ tëë lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ. La na li̱w kɛ kui̱ do̱riɛn. La na li̱w kɛ kui̱ muɔ̱ndiɛn. Mi jɔɔcɛ kɔn ɛn ɛ gaŋ yɛn guamɔ cia go̱r bia rɔ run wec thi̱n. Ɛ dignity tekɛ yɛ. So yɛn gat ciɛ rɛŋ tëë lɔcdä kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. A yɛ lat kɛɛl mɛ ti than a la lar nɛnɛ. Ɛŋu diɛɛr kɛ na kɛ ciɛ rɛŋ tekɛ ni kä Itaŋ guam mi ci ko̱r bi cop kä Gambɛl. Let me tell you this. La plan ɛn ti is almost a 20 years plan. Mi jɔɔcɛ kɛ wä nɛnɛ ca na woc thar pam, dee cikɛ jiɛn thar pam. The next step ma kɔt bi na jiɛn thi̱n. The next step bi na jiɛn inyɔk, bi na jiɛn kä, bi na jiɛn kä Mazuria. Jiɛn nath kä Mazuria bi na wä ni, bi kɛn a tuɔk wä nɛnɛ, lat kɛn bi kɛn tuɔk mɛn, kɛn cäŋ kuar, dhor kɛn dee kɔn bi kɛn a luɔc jɔk. Plan in plan mi di̱i̱t. Nɛ di ci kɛn mal go̱r. La ram mi ci gua̱th jek puɔ̱nydu. Cäŋɛ ni kä dhɔl wal mi nyieeny kɛn dee tɔrä, wä ni kä kɛn nyier. Ram mi ci ji̱ puɔt kä kɛ la cɛ guic cɛ rɔ jɛ gua̱th kä ji̱. Ɛn gua̱th cɛ jek cɛ rum thi̱n kɛ lu la jɛ kuɛth kɛ la jɛ go̱rɛ bia nyieeny. La nɛ ti kɛn kɛn mi jiɛk kɛn kɛn anɛn. Nɛ ti kɛn kɛn mi jiɛk mi dɔ̱ŋ dee na jak ɣöö nɛn mi na kul ciɛŋ mal kɛn kɛn anɛn. Kɔn mi kɔr pal ɣöö nɛn ba kɔn näŋ ni ciaŋ bi kɔr jak ɣöö nɛn ba kɔn cieŋ jiɛk kɛ duɔ̱p ciaŋ kɔn jiɛk kɛ jɛ mɔ nɛ ba kɛn ci kɔn guic kuan nɛn. Banɛ dhual banɛ wocä di. Ya. Bi kɔn cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ Gambɛlɛ rɛy Ethiopia kɛɛliw. La mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi jäŋ woc kɛn kɔn kɛ jɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n Ethiopia kɛɛliw dee kɛn ɛlɔ̱ŋ mi lät kɛn. Dee kɛn ɛ lat. So jɔwä mɛ go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ bia nyɔk käm ciɛ riŋ ti la gaat ti tekä diaspora, ti tekä Canada, Australia, USA gua̱mɛni, amäni wi̱i̱ diaal kɔŋ Europe kɛɛliw. Mi dee gat ciɛ riŋ ti thi̱n kɛɛliw. Jɔwä mɛ a wä ji̱ dhädu guak kä go̱o̱rɛ bi liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ di ciɛ mɔr di yɛ kɛn kɛ jɛ. Mi tɔt tekɛ ji̱ mɔnɛ. Mini community dun kiɛ mi luäŋ duɔl kɛ kök la puɔ̱ny kärɔ. Kɔk duɔr la ji̱n kärɔɔdɛ. Gaŋ amun. Canɛ mun canɛ jɛ gaŋ. Ɛn na rɔ̱diɛn ci woc rɛy muɔ̱ɔ̱n i̱ ta̱ŋ danɛ kɛ ɣöö nɛnɛ cuil kɛ nak kɛ ko̱r. Tëë kɛl mi go̱o̱rä bä ku la̱r yɛ yɛn gat ciɛ. Mi cɛ go̱o̱r nɛnɛ bia man nɛy ti kɔ̱ŋ kiɛ bia ruac kɛ kɛ. La yɛn gat ciɛ rɛn kärɔɔdun yɛn nɛy ti ku ko̱r yɛ la ŋɔ̱ɔ̱ŋ ni ciaŋ la puɔ̱nykun yɛn kärɔɔdun. Go̱o̱rä dee yɛn tekɛ riet ga. Muɔc rɔɔdun riet. Cɛ gua̱a̱ ba ma̱a̱k ni yɛn ni ciaŋ, ni ciaŋ bi cäŋ bak ba yɛ ma̱a̱k, bi cäŋ bak ba yɛ ma̱a̱k. Ɛŋu la plan B kä yɛ mɔ? Mi cɛ ku jɔc kɛ la yɛ gua̱a̱ ma̱a̱k ni ciaŋ nɛy ti bi kɛn ben, bi kɛn i̱ ben näk na, bi kɛn galkun ben duac ba ben duac mac. Rɛy gankun kɛ mänkun kɛ manikun kɛ guanikun. Ɛŋu la plan dun? Cia nhɔk jɛn ciek, ji̱n tiek bia te thi̱n. Ji̱n tiek bia gaŋ rɔɔdun. Ɔ kä kɛn ŋäth kɛn cikɛ rɔ la gaŋ. Ŋu bia gaŋ rɔɔdun ni ciaŋ, ni ciaŋ ŋu bia rɔ gaŋ jɛ mɔ kä cikɛ rɔ gaŋ. Kä ŋa̱nɛ. Riɛm tekɛ yɛ mɔ jɛ riɛm tekɛ käm. Okay. Mi ti kɛ riɛm mɛ kɛn tekɛ riɛm. La community Nuɔri lɛ bɛ ji̱thkun community Ethiopia kɛ lo̱ ŋäcni cuɔ̱ndu. Kɔn kärɔ mɛn di̱t ni jɛn, mɛn di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. A kɔn a ci dɛp ban mi ca kɔn dɛp jɛn a bi respond. Period. Jɛn cia nɛn thin ŋa la bak la video tap tap ri bä ben raar baŋ mi thilot. No. Wanɛ jɛ konɛ nɛ banɛ rɔɔdan liŋ, banɛ community dan, banɛ car kɛ thok kɛ. So mi ciɛ nɔmɛ jɛn go̱o̱rä bä lat gat Ciɛrɛŋ kɛnɛ gat Thiɛni tin ci Itaŋ cikɛ ba̱ny piny. Yɛn gat Thiɛni ti ci Itaŋ ba̱ny piny wuni muɔc rɔ nuŋ kɛ thok mi ciɛ jɛn bɛ bɛc amɛth kɛ yɛ. Ko once cia thil kɛ bɛlɛ ko cia bi moc kɛ cumɛn ni kä tin kä Gambɛl. Bia ku lɔ ruec di ki Itaŋ. Ko the next step ita cia Itaŋ cia ba̱ny min thil i thawakai. Kuäär ba lɛ la kuäär Itaŋ la mi kɛ thil Itaŋ bi ku lɔ cieŋ ni kɛ. Ko bi dhil cieŋ rɛy Itaŋ. Kä bɛ cieŋ rɛy Itaŋ thil Nuäär thi̱n. Wal bɛ cieŋ bɛ wä ninɛ kä Mazuria bɛ wä lɛ rɛy. Mɛn ji̱ thɛmɛ nɔmɔ. Mi cia bi go̱o̱r bia guic mi cia jɛ nɔmɔ bia cieŋ ni rɛk. Ala Gambɛl kɛn ɔ bia cieŋ kut Ciɛrɛŋ. Jɛn bia lan ni jɛ bi kɛn yi kulɛ gaŋ la kɛn mi nhɔk yɛn ba gaŋ wun ti cie yɛ. Nɔmɔ bia guic ala yɛn. Ɛ buar mi dit nɛn jɛ ki jɛ bɛc alɔŋ. So konɔ canɛ community nɔn canɛ jɛ luɔk. Ma tɔr tek ji̱ mɔni mi di luɔŋ lɛni mɔ lɛni ɛ. Mɛn dɔŋ wek Gambɛl gaa dial te Gambɛl ki ŋuɛn dial te Gambɛl. Cɛŋ i̱ cɛ lan mi gua cɛ tok cɛ thol yoni cɛ tok. Muɔc rɔn kɛ ni di bia yio̱w bia kɛ thol kɛ cua yio̱w thol la nɛnɛ ci ben riɛk. Ŋot ɛ te kɔn köör. Ma tɔr tek raan nɔn yio̱w wäl yio̱w dhiec. Thomni ɛ. So bia rɔ moc kɛn ɛ diɔk ti ŋäth yɛn kɛ bi kɛn yio̱w community kä dun kiɛ yio̱w ŋuɛn ɛ yio̱w yuɔth bi kɛn ka tɔw. Yɔm mi riɛk ben a kan ɛmɔ jɛn ba luɔ̱n ni jɛm. So yɛn moc rɔdun kɛ team kɛl bia tek bia rɔ moc bia rɔ cul duɔl bia kuarkun ti cop rɛw kiɛ diɔk bia kuany. So including nɛy diaal tin kɔn tekä diaspora ti guic yɛn la gat Ethiopia kɛn diaal lath a ciöt kin kɛn thi̱n bi ram contribution mi luɔ̱ŋ a yor bɛ yor piny. Ko a kɔn bi wecdan bi a gaŋ te ram nɔŋ bi a gaŋ gölä. Kɔn ɛ la gat Gambɛl. So canɛ jɛ lath mi ciɛ jɛn ɛmɔ. Ko̱nɔ wi̱dun a te ji̱nä gua̱thnikun diaal te yɛn thi̱n. La nɛy ti mi kɛn duɔl kɛn ji̱ kɛn tuɔk la go̱r kɛn bi kɛn duɔl la kɛn a lɛt. Ca päk. Dɛn naŋ ni guɔm tɔt mi ci kɛn a ŋa̱c ci ko kɛn ma ŋɔŋ kɛ lɔŋ kɛn ɣän la riɛkdiɛn ko cɛ tiɛn kɛn lan tiɛn kɛn lat lo̱k kɛn lat kɛ tiɛn kɛn la nɛy ti mi a ca tɛ̈t lat a jɛn lia̱a̱dɛ cɛ a nhɔkɛ. Nhɔk nɔ a ji̱ näkɛ. Jɛn ni jɛ la ciaŋ malä kɛ jɛ. So ko̱nɔ yɛn Ciɛrɛŋ mi tëë gat Ciɛrɛŋ mi gui̱cɛ gua̱mɛnɛ ki ŋi̱ci Rɛŋ community kä America kiɛ kä US gua̱mɛnɛ. Please jäŋni video mi jäŋni kɛ duacɛ yio̱w ka wä rɔ̱dun kɛl. Duɔ̱p bi dɔ̱ŋ dee inɛ kɔn luäk kɛ jɛ mi luäk kɛ community dan. Canɛ jɛ luäk community dan. Duɔ̱p dɔ̱k dee kɔn moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ mɛ dɔ̱ŋ dee kɔn luäk kɛ jɛ mɛ canɛ jɛ ɣɔn. Okay. Ruacdä mi dɔ̱ŋ wëë kä kɛn kua̱r Nuäärɛ. Almost three pɛth jɔk dee ci wä, pɛth da̱r rɔ dee ci wä. Ko̱rɛ ci ben ni dee luɔc jɔk kɛ gaat Nuäärɛ. Yɛn kua̱r Nuäärɛ ti dee Gambɛl in diaal kɛp nɛnɛ. Wëë kä yɛ kä go̱rɛ jɛ bia liɛŋ. Kɛp nɛnɛ mɛn kua̱r kɔŋ diaal ti piny. Mɛn kua̱r warda nɛ. Yɛn go̱r yɛn ɔ bar rɔɔdan nɛ kä rɔɔdan kɔn Nuäärɛ. Yɛn go̱r kɔn ɔ. Kɛ ɣöö ti lät yɛn kɛ ɣöö nɛnɛ bar na rɔɔdiɛn nɛk. Ɛŋu la ya ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɣöö kɛ ɣöö nɛnɛ ci gat Nuäärɛ cɛ tekɛ mi gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ dee gaŋ ni Nuäärɛ. Cɛ lɛ näk ni gatdu. Cɛ lɛ näk ni nyaadu. Gaŋ ni ram mi ku nyaadu kɛn gatdu ku lɛ bä näk jɛn kuël ɛ gaŋdɛ. Kä ji̱n ɛn gua̱a̱r yiëëri ji̱n kɛ ɣöö nɛnɛ bi nyɔŋ ni jɛ näk ɛn dämuɔɔr kui̱c lɛ gaŋ kɛ gatdu kɛ nyaadu. Imagine. Nɛ mɔ mal wi̱du. Gui̱cɛ wi̱du malɛ. Kuänɛ cam mi walɛ kä ruaadu la ji̱n. Gui̱cɛ jɛn bi do̱l Nuäärɛ kɛ lo̱ bi kɛn. Gui̱cɛ jɛn bi gatku kɛn. Ci gui̱cɛ ɛ jɛn bi tëkdu wä jaw wä nhiam. Ki jɛn bi tëk Nuäärɛ gaŋ kɛ lo̱. Mi thilɛ Nuäärɛ ki Ethiopia kɔm ti thi̱n ci dee thi̱n. Ɛn la dual ɛn kɛ gua̱tɔr lɔŋ lan cit kunda cɔl. Yɛn i̱ di guɛcɛ lɔŋ ɔn ɛn dee tekɛ luaŋ te dee yɛ rɔ cia rɔ luaŋ amat kä politik. Guir yɛn rɔɔdun, kueth yɛn rɔɔdun, yɛn kä rɔɔdun. How, guys? Ɛŋu cia cär kɛ kui̱ do̱ran? Ɛŋu cia cär kɛ kui̱ community dan cuc kɛ Gambɛl? Mi jɛ jɔc kɔn nɛnɛ cia ku lo̱k bi bia cuay gaat Nuɔ̱ɔ̱ri cuay kɛ lɛ yɛn tin go̱o̱r nɛnɛ bi gaat kɛn gaŋ. Cuay kɛ lɛ yɛn, cuay kɛ nyuɔth. Eben cäŋ ji̱n kuäärä mɔ ca ji̱ jiök nɛnɛ gat Nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ jälɛ kɛ duundɛ mi jäl kɛ jɛ. Ta̱a̱nɛ mi jäl kɛ cɛ wä nɛnɛ. Ŋu ci luäŋ jɛ ram mi bi ben gɔny, ŋu ci jiök ma bin i̱ biɛtdu. Mi kɛn bɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ jɛ la jälɛ kɛ jɛ ri̱i̱r ri̱i̱r kan kɛm ni jɛ ma kälä kɛ. Ŋu nyuth kɔn gat kɔn kɛ jɛ ma gat. Kä te kɔn ko̱r mi di̱i̱t mi li̱w gat kɔn kɛ man kɔn i̱ ciaŋ kɛ gua̱n kɔn. Ɛŋu bi kɔn luäk thi̱n? Ɛŋu bi kɔn luäk? Ɣöö nyuth kɔn gat kɔn i̱ ciaŋ, lar kɔn gat kɔn i̱ ciaŋ. Lat kɔn i̱ kɛn gat jälɛ, ŋak cɛ ben kɛn ɛmɛn, ŋak cɛ ben, ɛŋu bi kɔn luäk thi̱n? So go̱o̱rä ba lar yɛ het kɔn ɛmɛ bɛ nyɔk ɛ tuɔɔk ɛ nyɔk. Mi tëë ko̱r mi ci rom ɛ nyɔk bɛ rom kɛ jɛ, rom ɛ cɛ rom kɛ jɛ nɛ kä bi na ben ba na bä luɔc jɔk ɛ nyɔk. Kiɛ nɛ ci rɔɔdiɛn yuth gua̱ yuth kɛ rɔɔdiɛn thi̱n ɔ. La ɣöö go̱o̱ri jɛ nɛn mi wi̱i̱ kun a lär gat ko̱n nɛnɛ dɔ̱ŋ cän bi luny jɔk. Ko ka̱n buɔl a thilɛ gat Nuɔ̱ɔ̱ri bi li̱w baŋ bi yɛn a wä bi yɛn a wä luny jɔk. Kä li̱w na kä nɛy ti näk na ka thi̱n ciak luäŋ mi jek yɛn kɛ. Ŋɔ̱ŋ kɛ nan ciaŋ. Thilɛ kuäär ba nyɔk ɛ päl ka̱n buɔl. Mi yieen kɔn kɔn Nuäär banɛ yieth kärɔ̱dan. Jɛn mi ŋuäni jɛn. Kä ɣöö li̱w gat nɛn di cuc gat, gatkun kɛ manikun kɛ mänkun kɛ diaal ka Addis Ababa. Ka gua̱m mi state. Gat nɛn di cuc kɛ gat nɛn di can. Ram thil ɣöö nɛn dee gat ɣöö naŋ ka Addis Ababa kɛ dee naŋ gua̱a̱r dɔ̱ŋ guic jɛ dee naŋ thi̱n. Cia security cia luäŋ mi rial yɛn ɛ kä. Ka̱n buɔl a video ni kä bikɛ cop puɔ̱nynikun ɛlɔ̱ŋ. Cä ni bi päl ɛ kä. Cä biɛt for so many, so many times. Guɛy ni ɣöö kɛ yɛn ni new regime pay bɛ rɛc. Mi guɛc ɛn ɛn dee ciaŋ dee gɛr. Ka̱n buɔl a. Yaw ni gän na nyalɛn. Ban rɔ̱dan kɛth kɛ dhok kä video ni guɔ. Thil mi dɔ̱ŋ lat kɔn. Yɛ fɛl lɛk ni gär mi ni ma thamɛ dhɔ. Kodi di cia community dan cia luɔ̱ŋ mi luɔk yɛn. Ca lat kɛ dup bi ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Wan rɔɔdun kɛ mat kɛɛl. Just min di̱t ni jɛn lɔ̱ŋ go̱o̱n ɛ mat yɛ rɔɔdun kɛɛl. Kap rɔɔdun kɛɛl la community, la community Nuɔ̱ɔ̱ri. Päl differences go̱o̱n ɛ ŋak i̱ ja̱a̱ŋ ŋak, ŋak cɛn ɛmɛ lɛl ɛ ŋak cɛ lo̱k ɛ kä puɔl tëë ŋak cɛn ɛmɛ lɛl nɛnɛ. Mat rɔɔdun kɛɛl. Jek ɛ kuäär ɛ nhiam. Kɛ kɔn jɛ ŋuan kɔn cir kɔn jɛ lɛt bar la liɛŋä. Ki lɛt yiër. Mi thilɛ kɔn ma ruac ki ci kɔn rɔɔn kɛp kɛl. No way. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p bi dɔ̱ŋ dee community dan bɛ nhial kɛ jɛ kiɛ dee kɔn kuäär dee kɔn jɛ kɛ jɛ. Cɛ bi tuɔɔk. A kɔn ci dream. Kä nɔmɔ bɛ tuɔɔk ni bɛ tuɔɔk kɛ yɛn both puɔ̱nydun. So kɛl go̱o̱rä bä nyɔk lɛr yɛ kä ba nyɔk luc yɛ nyɔk. Ram wi̱i̱ wä bɛ na nyɔk luc jɔk nyɔk mi ti mi ci tuɔɔk. Lɛr gat ko̱n nɛnɛ duɔth duɔth kɛ mal. Dɔ̱ŋ cɛn bi luc jɔk. Kɔ ca gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ben a nakɛ. Bi la dun di̱i̱t lɔ̱ŋ ciak luɔ̱ŋ gaŋ la dun ɣöö luɔc yɛn a jɔk la dun ɣöö nɛnɛ läŋ yɛn a ikɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ kɔmdä mi gaŋä kɛ kuɛndä mi gaŋä. Ji̱n kä rɔm ji̱ ram mi mi̱th ɣöö ci nɛy di kɔŋ ci kɛn mi̱th li̱wni kɛn. Imagine. Kuël guic mɛ. Mi̱th puɔ̱nyni kä rɔ li̱wni di kɔŋ kä guic yɛn nɛnɛ ji̱n i̱ car mi guakä jɛ. So ko̱nɔ, liɛmä yɛ lɔŋ. Ko̱nɔ nɛ dee yɛn community dan dee yɛn la nhiam. Kɔmni bikɛ thuk. Community dan wee thil lɔŋ bɛ thil luɔt kä Gambɛlɛ kɛ lɛ mɛ yɛn bia thil kɔmni. Mɛ yɛn bia thil kɔmni. So ci video dee bɛ thuɔk kä ba kap cuɔ̱ŋ. But message mi di̱i̱t lɔŋ wee gaat ciɛ rɛŋ lɔŋ. Kɛnɛ gaat thiɛn wuni. Nɛ mɛ bɛ dit puɔ̱nydun. Nɛ mɛ bɛ dit puɔ̱nydun. Ko̱r bɛ yɛ ŋɔ̱ŋ. Kä ŋɔ̱ŋ nath ci na ŋɔ̱ŋ kɛ ko̱r di ciɛŋ. Ba tok kä ɣöth kɛ gaat. Ba wä män naŋ kɛ kɔr. Ba wä ɣɔk ɣöth kɛ. Ca jɛn jiɛn nath nɔmɔ. Jɛn ben wi̱c piny. Nɛ mɛ lɛl kɛnɛ ŋäc kɛnɛ. Ci kɛn ŋäc kɛnɛ gua wä nɛ ci kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri bi luɔ̱ŋ juɔc. Ŋäc kɛnɛ gua wä nɛ ci kɛn ciɛ rɛŋ kɔn ci kɛn bi luɔ̱ŋ mi juɔc kɛn kɛ. The same thing mi lät kɛn ki tɛŋ ɣöö nɛn ŋäc kɛn ɛ ci kɛn a bi luɔ̱ŋ mi juɔc kɛn. Mi kɛn ti lɛl jɛ kɛ ɣöö nɛn bi kɛn tham ni na kɛ ko̱ri ciaŋ ciɛ nɔn ciɛ mi ca ba̱ny piny wecä. Thɛrɛ mi te thi̱n. Ɛ tɛk kɛn ciɛ rɛŋ ci ku te riɛk kɔn ciaŋ. Pul kɔɔrä jɛn ɔ yieen ni na. Wä kɛn kɛn na. The same thing go̱r kɛn ɔ ba nyɔk ba̱ny piny nyɔk. So ko̱nɔ canɛ jɔwän kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ dee kɔn community dan dee kɔn luäk kɔn diaal. Ɛn ran kɛɛl wä tëëk ɛlɔ̱ŋ. Mi nhɔk do̱r wä tëëk ɛlɔ̱ŋ. Tëëk ɛlɔ̱ŋ gua̱th ti thi̱n. So yɛn gat ciɛ rɛŋ tin gaŋ mun kɛ gaŋ manikun kɛ guanikun bi Kuoth ɛ kɛl kɛ yɛ. Cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛɛl ɛlɔ̱ŋ. Ɛn däman nunu mak. But can rɔ̱dan kul liŋ kɛ lɛrɛ. La lɛr te thok thi̱n te kac thi̱n thilɛ lɛr mi jiɛk. Just be ready anytime. Ira lɔ rɔ dukä. La gua̱n tɛɛr mi cɛ jiäk ci rɔ rial kä cɛ ja thɛɛr la thɛɛr ni jɛ. Ɛn lɛr ɛ lɛr. Kɔn dan riɛkdan kɔn wä riɛk dhɔt. Mɛ thuk kɔn lɔŋ wä ni wi̱c kɔn diaal tɔ kɔn thi̱n dhɔt kɔn ran. Ŋut di ran dhɔt ram mi bi ben näk ni jɛ. Cu ran dhɔt. So canɛ jɛ guic ko̱n ɛn duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ dee kɔn ran. Gua̱n tɛɛr ran guic kɛ jɛ mɔni. Canɛ jɛ go̱o̱r nɛn banɛ jɛ guic kɛ wän kɔn diaal. Kuan ni kɔn diaal tɔ kɔn thi̱n. So bi Kuoth ɛ kɛl kɛ yɛn däman duni mak. Canɛ mɔn muɔth diaal canɛ kɛ kɔk. Canɛ kɛ tɔw. Ɛn ran kɛ liw. Duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ di wi̱i̱ luaadun gaŋ kɛ jɛ mɔni ɣɔn kɛ biɛ gaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p biɛ guic biɛ gaŋ kɛ jɛ mɔ. So dee kɛ lat kɛ dup ti gööl lɔŋ bat ɔ ci kɛ rɔ rɔ lot guak kɛ video ni. Bia tekɛ mal. Ɛn bi Kuoth ɛ kɛl kɛ yɛ. Ban lɛ jɛ kɛ cieŋ mi dɔ̱diɛn. So canɛ jal kɛɛl kɛ Nuɔr jɛl kɛɛl.